Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo vlo awo vlo awo vlo. Awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Hello, on behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7, 2026 at the Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our elders. This is your moment. Register and volunteer your time and talent. Give generously to fuel the future and both of us share the message. Let the world know Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, the Ewe Association of Washington DC Metro Inc. We host Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. Ceana 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Ceana 2026 DMV will welcome you. Thank you. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblɔe na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblɔe na satana be awo blo. Nɔviwo mi gblɔe na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblɔe na satana be awo blo. Yo, akpe akpe, míetrɔ gbɔ. Em, Míawoe edo ɖe mía ŋuti eye akpe na mi, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo katã. Eye abe ale mienya ene egbea, eh, míegado ɖe mia dome ale be eh, míawo ŋutɔ mía Mawu kpɔm le eh, nukpɔmɔ dzi si ana eh, TV enye alo si ana nukpɔmɔ enyea. Yo, akpe ke ele mía gbɔ eh, Mama Vero kple Daenyo eh, miado wòezɔ ne míaƒe nufialawo ele be ne mía akɔe ayi ŋgɔe. Yo, akpe na mi. Eh, míaƒe nyaselawo, kpɔlawo, eh, nufialawo kple nusrɔ̃lawo katã míedza tɔxɛ dza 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 dom na ame sia ame. Eh, aƒetɔ Dogbe kple yewo eh, gbasametɔwo katã miawoe zɔ. Danyo, ah, parler français, eh, woe zɔ. miawoe zɔ, miawoe va dɔ wɔ ge. Ee, míegage ɖe mia dome ka eye míegbɔgbɔm kɔ ɖe míegbɔgbɔm kae nye ya. Ee, ta míagaɖe nu to zi ɖeka. Danyo, míake le asiwò nàkɔe akpui na mí ne míaze zɔ ɖe ŋgɔgbe. Yeah. Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous nos auditeurs. Et nous vous remercions beaucoup pour votre présence aujourd'hui. Merci pour les encouragements et merci à tous. Akpe. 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 Akpe, merci. Beaucoup, hein? Mema. Yeah, merci beaucoup. Yeah. Ami akpe tɔxɛ dana míaƒe amekpekpe tɔxɛwo tso Ghana kpe ɖe mía ŋuti hena nusɔsrɔ̃a. Dr. Dogbe kple Sister Sister Kafi. Sister Chupi. Kafi. Oh, Kafi, Ah, okay. Kafi. Yeah. Akpe akpe lo miawoe le dɔ dzi. Akpe. Yo, akpe ne Yeah. miatse. Yeah. Gake míaɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe. Ne mía le toa mea, míaɖi ɖe go. Míafia nu yewo. Alo míade kpo ɖeka me gbã. Míesɔ gbea. Sakafi. Ao. Míade kpo ɖeka me Míaƒe gbã. network Ye la. míaƒe network ele fu ɖe vi ɖe ta. Doctor be yeaƒe yeakɔ router vɛ ne míakɔ support. Okay. Network ele fu ɖe ne mi vi ɖe. Ta mi reply Okay. na mi abe 2 minutes. Okay. Dr. Onyo. Ele gbasama na mi fia. Merekwe mama e Mali ta e Luna ɖe merekwe do ɖa la ke míakɔ aɖe susu ne míazɔ ɖe ŋgɔgbe. yo enyo heka Míaƒe dzi me nuyame nye le yaʋala i totrofi e tsi heka ko dzi wɔm me nye wole. le Totrofi tsi ko wɔm. Wonye e aƒe me merekwe tso gbe ɖe heka wo dzi de me le kpome hã. Bɔbɔbɔ alo agbadza heka Agbadza míade kpome. Nyitso ɖe dome agbadza me kpɔ ɖo Okay. vivi nye ŋutɔ. Okay, enyo okay. Enyo. Zomayitɔ Yo ɖe do. yo enyo ke agbadza egbɔna Ee, ta ke mía ako agbadza vi yawo akɔ anɔ sesem hafi atrɔ gbɔ ee, ta ta egbɔna yo yo, neva ke mi se. mía míatrɔ gbɔ kpuie míaƒe nuselawo eh, míaƒe nukpɔlawo kple enyaselawo Katã. eh, mía míegbɔna kpuie. Mi va mi srɔ̃ ʋegbe. Mi va mi srɔ̃ Yo. ʋegbe. Akpe. Míenɔ do kea. Míenye Dr. Dede le ready. Yo akpe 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 na mi. Ee, mie eɣea kɔm ale be miekɔ le wo ɖu nɛ. Miekpo ale míaƒe dekɔnuwo eh, woto ɖe eme eye eh, wonyo. Eh, ale be miekpɔ ale eh, wodzi hawoe ale be miekpɔ ale wo ete ewo nua katã ko enua sɔ. Eh, enye enu ŋutɔ eh, ta miɔ ŋutɔ miekpɔe. Eh, ta ye ma míaƒe eʋe nuawoa nenemae wole ma. Eh, fifi la ko menɔ nane kpɔm wobe eh, nu yawo bubum, ɣeɖuɖu yawoa wo bubum be menɔ kpɔm wobe le amutsinu eh, taflatse miɔ ŋutɔ minye nu yi ke dzɔ le afi ma. Eh, etsi va ɖe teƒea ta ena be eh, amewo fu kpem le afi ma ta eh, woƒo nu ne amewo le afi ma ale be woko eha yawo tɔgbiwo kɔ dzidzɔ dom ne wo ɖokuiwoe eh, ɖe nu yiwo metom wole fia. Ale be eh, nyɔnu aɖe nɔ gbɔgblɔm, nyagã aɖe nɔ gbɔgblɔm be yekpɔe be ɣeɣe yawo bubum elabe fifia eh, ne amewo de suku koa, wodzi be yewoasrɔ̃ eh, ɣeɖuɖu ya kple tɔwo ta enye nu yi ke wònye be eh, mía ana be nu yawo nanɔ anyi fia ale be nu ma ye na be Dr. Dogbe kple yiƒe sukua edɔ ma wɔna ma ta eh, Dr. Dogbe axɔ eh, le doctor eh, doctorate le suku kɔkɔ ƒe nu yi katã ɖe ʋegbe sɔsrɔ̃ me ta enye nu yawo tsitotsitoe. Eh, ta enye ame yi ke ese nu yawo gɔme ta yi te mie eh, yi kple yiƒe eh, kpeɖeŋutɔ kɔm vɛ be ne woaɖe nu yawo gɔme na mí. Eh, ta wònye be wole mía dome gbã ta ke eh, ma eh, akɔ míakɔ mí ne eh, eh, Dr. Dogbe kple yiƒe eh, kpeɖeŋutɔ ale be ne woakɔ mí akɔ yi ŋgɔe. Ale be eh, kɔsiɖa ya va yia, míeto nanewo me yi ma adoe ɖe wo gbɔ be ne anyoa, ne woa aɖe enudzrodzro alo woa akpɔ agblɔ enya tsito aɖewo tso teƒe ma na mí nu yiwo ke wokpɔ be eh, amewo dze be woa asea eh, ne woata asi. Ta eke eh, Dr. Dogbe eh, meɖeku ke ma agblẽ ɖe mia gbɔ ne mia a a akɔ mi ato xema me hafi miadze egbea tɔwo gɔme. Ok, míaƒe network va ɖe fu na mi vie ta hafi míeva trɔ asi eŋu o va yi. Ta meɖe ku biabia nye mese biabia nyuie o. Nu ka ŋu be míeƒo nu tsoe ne míaɖe me vie? Yo, me me megblɔ o akpe yi ɖeko mie egblɔm be eh, ale miekɔ mi to eh, enyawo me va yie Nyitsɔ. eh, kɔsiɖa ya va yia eh, na nyoa ke eh, mia a, aɖe eta na mi ale be me yiwo ke eva ge ɖe mía dome nusrɔ̃ƒe kɔsiɖa ya va yie. Eh, hafi me yiwo ke evava megba hã ke woakpɔ viɖe aɖe le eh, nu yawo ke miawɔ va yie me. Eh, ta yi ko miabiam be na anyoa ke mia aze mɔnukpɔkpɔ vi aɖe akɔ ƒo nu tso meɖe mia ŋkɔ nye se ma le Ee. ye Dr. Dogbe be Afia wò míaƒo ɖe kpɔkplɔ yi ɖe me na mi. Ee. Meɖe ku mia ŋkɔ se ma. Eh, menya be meɖe koe. Last week. Yeah. Yo, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, míawo ŋutɔ míenya be le eh, aƒe godzia, eh, emɔ ya ke wokɔ gena ɖe nu ya dzi afi eɖena fu alo internet ta ena be internet fu ɖem vie le afi ma. E, ta eh, wogbɔna kpuie. Ke eh, míana eh, da enyo na um, aɖe nu yawo míegblɔ ɖe Fransegbe me vie ne míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo. Ok. Oui, bonsoir à nos auditeurs. Nous voulons vous dire que Dr. Dogbe, vous savez tous qu'ils il se trouvent au Ghana et ils ont la difficulté de connecter à cause de l'Internet. Donc, patientez et on aura une autre solution. Merci beaucoup. Et ensuite, nous voulons que Dr. Dogbe nous explique un peu notre culture et en plus de ce que nous avions fait l'autre semaine pour ceux-là qui n'ont pas eu la chance de nous écouter. Merci beaucoup et bonne suite à vous tous. Thank you. Ça va. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Thank you. Thank you so much. My brother, le kɔsiɖa va yi ma, míeƒo nu tso nyagbe ŋuti eye ke woyɔna le English gbe me be sentence. Ke míena nusrɔ̃lawo nya bena ne míebe nyagbea enye nya vovovowo ƒe ƒuƒoƒo eye ke si gɔmesese le. Gɔmesese ma ekuna ɖe nu tɔxɛ aɖe ŋu yi ke míegblɔna be dɔwɔnya alo wɔnafianya. Ta ne míebe nyagbe le kpokploea, efia be dɔwɔnya ɖeka koe le eme. Dɔwɔnya ye míegblɔna le English gbe me be verb. Ta amewo ŋu míesrɔ̃ nu le ŋutsɔ be dɔwɔnya ezãna enya ɖewo zãna dɔwɔnya la. Enya yi wozãnɛ wole woame eve. Ɖeka nye nuwɔla ye ɖeka hã nye fidola. Ne míebe nuwɔla enye nu enya ŋkɔnya yi ke va gbã hafi dɔwɔnya kplɔe ɖo. Ta ne míebe fidola enye ŋkɔnya yi ke kplɔ dɔwɔnya la ɖo. Ta woame eve mewɔna dɔ ɖe dɔwɔnya dzi alo dɔwɔnya wɔa dɔ ɖe wo dzi. Ta ŋutsɔ míegblɔ bena nenye be wogblɔ nya aɖe ye wòzu be nuwɔna fianya ɖeka koe le eme kɔ, ke nyagbe ma enye nyagbe kpokploe. Míena kpɔɖeŋu ɖewo ŋutsɔ be ƒle abe ama ƒle awu. Le goma mea, ƒle ma nye wɔnafianya alo dɔwɔnya la. Ke ame kae wɔ nua? Ama. Nu kae ama wɔ? Eƒle awu. Ta nuwɔna yi ke wòwɔ ye nye ƒlea. Ta ƒle ma nye wɔnafianya la. Míegagblɔna be ame aɖe ɖu nu alo ɖu akplẽ. Ta dɔwɔnya yi ke le nyagbe ma mea ye nye ɖu. Ke me yi ke wɔ nua ye nye Kofi. Ta Kofi ɖu akplẽ. Nu yi ke Kofi wɔ ye nye akplẽ ke wòɖu. Ta ɖu ma ye nye wɔnafianya la. Ta nenemae míeƒo nu tso enuwo ŋu ŋutsɔ va yi. Ale be míezã dɔwɔnya vovovowo abe mlɔ, ƒle, dzra, ɖu kple bubuawo ene. Ale be kafi mlɔ anyi. Kafi dzra akɔɖu. Emawo nye kpɔɖeŋu ke míezã ŋtsɔ va yi. Ta míegblɔ be le míaƒe nuƒowo mea, míeƒona nu yi ke dɔwɔnya ɖeka nɔna eme. Nenye be míegblɔ nya dɔwɔnya ɖeka le eme nema, efia be míele nyagbe kpokploe zãm eye ke míeyɔna le English me be simple sentence. Eyi ke gafia bena nyagbe ƒe ha vovovowo li. Ga gake yi ke ŋu míesrɔ̃ nu le ŋtsɔ va yia, ye nye nyagbe kpokploe. Enya yiwo ke ƒona ƒu hafi zuna nyagbe kpokploe alo nyagbe kpokploe ƒe tutuɖoa, ya ŋue míeƒo nu le ŋtsɔ. Akpe. Akpe, akpe na wo hã. Akpe. Yo, akpe, akpe, akpe na mi, Dr. Dogbe kple yiƒe kpeɖeŋutɔ. Míebe míado gbe ne míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo. Abe ame aɖewo woŋlɔ nanewo ɖe afi ma, míeda akpe na mi be míedo ɖe mía ŋuti eye míekɔ gameƒoƒo ya be yewoa aŋlɔ nu yawo ɖe afi ya ta be efo Martin Marcus ebe míakpɔm tso New York eye nyemenya ne Davi alo efo Asiome tete ebe Rebecca Ationu Ayiko yo ta akpe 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 na mi. Gake egbea ƒe nusɔsrɔ̃a míakɔ da ɖe afia ale be ke ne Dr. Dogbe kple eƒe kpeɖeŋutɔwoa woa ana ne mía akpɔe ɖa be nukawoe míasrɔ̃ egbea hã. Ta just to say this in English, ale be efo Lawrence Dagadu yi ke nye míaƒe akametsiwo ɖeka yi ke ewɔna wɔna ɖe le Siana TV dzi. Woyɔnɛ be African Jazz Panorama. Yɛa le mía dome be great job, guys. Alo dɔnɔ dɔnɔ na mi lo ta akpe na mi. Ame bubuwo le afi ya ta ame ɖe ko ne le afi ma míekpɔ ame ɖe ko ate ŋlɔ nu ɖe ekpea dzi ne mía akɔe da ɖe mɔ dzi ne edu ƒoa nakpɔ. Ke fifia míakɔ míaƒe nusɔsrɔ̃ gbãtɔ kɔ da ɖe doa me elabe ale míesi va yia na Dr. Dogbe eƒo nu tso nuyawo ke wosrɔ̃ va yia eƒo nu tso nu na mí va yi ho ta egbãtɔa ya míekɔ da ɖe ekpɔ ekpea dzi fia ta wogbɔna nu ƒo ge tso enu na mí. So just briefly in English, Dr. Dogbe and his staff from the University of Education, Winneba. They are here. They were here last week live, and they are here today live as well. And they are here to introduce us to a couple of verbs. So verbs and phrases, actually phrases in Ewe. So we'll continue the phrases that we started last week, sentences that we started last week. This is a continuation. So they will be continuing for us today. So let me hand over to Dr. Dogbe and the team. Well, Yeah, before then, míawo point of correction. Woŋlɔ míaƒe data ɖe enu ya dzi. Mefia be ɖe wotrɔe gbo. Alea míeŋlɔnɛ le eƒukpa dzi ale vovo na alea wogblɔnɛ le aƒegodzi. Ta míakpɔ be 22 evea edo ŋgɔ ne etɔ̃. Yi ke fia be egbea nye ƒedzinu etɔ̃ ƒe ŋkeke 22. Ta ne míekpɔe meɖe wòtrɔ gbo ta míalé ŋku ɖe akpa ma ŋu. Akpe na mi, mina míasrɔ̃ ʋegbe. Yo, akpe, Akpe. Da, da, Vero, Mama Vero. Ta, enya ke, Mama Vero, gblɔ fia. Let me just say it briefly in English and maybe that Enyo can say that briefly in French. So as you see here, the date, it says 2022 3 2025. It looks like in other parts of the world, other countries, people write the the day first before the month, but it looks like in America we write the month before the day. So that's what she was saying. So, okay, thank you, Daniel. Merci. Nous, un peu de correction. Pour nos auditeurs qui sont aux États-Unis, comme vous voyez la date sur l'écran, on a écrit le jour 22 avant le mois, juste pour vous dire que ce n'est pas une erreur que au Ghana, au Togo, dans nos pays africains francophones, on écrit souvent le jour suivi du mois et de l'année. Mais aux États-Unis, on écrit le mois et suivi du jour et l'année. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, madame. Ok, ta ke mereku ele mia gbɔ. Mereku ke aɖe ɖokuiwo fia ame yiwo ke menya oa. Davi. Yo, akpe. Mereku ŋkɔnye nye Kafui. Kafui. Ezo vevelia. Rebecca Ama Atonu. Atonu. Yo, akpe, akpe. Yo, ke Atonu. Yo, ke woezɔ, woezɔ akpe ale be Davi Kafui. Ewoe ve edɔ ge hã. Ke yo, ke míegblẽ wɔnawo ɖe asiwò me ale be na Kaki. akplɔ mi yie. Yo, akpe. Egbe míayi ɖe nusɔsrɔ̃ dzi tso eke dzi mísrɔ̃ va yi ŋu. Míƒo nu tso nyagbewo ŋu va yi. Ta egbea míayi dzi kple dɔwɔnyawo yiwo ke le nyagbe me. Dɔwɔnyawo yiwo ke míezãna le nyagbe me. Ke míaƒe taɖodzinue nye be hafi míasrɔ̃ nu egbe awu nua, míle mɔ kpɔm be míanya dɔwɔnya ƒe ha eve yiwo ke míezãna le nyagbewo me. Dɔwɔnya ƒe ha eve yiwo ke míezãna le dɔwɔnya, míezãna le nyagbewo me. Gbãtɔe nye dɔwɔnya yiwo ke hiã dɔwɔnya yiwo ke hiãna fidola. Ke evelia ne fidola o. Ne míbe fidola ƒoe ɖe efia be ne míkɔ dɔwɔnya, mígahiã ne nya ɖe alo mígahiã ne naɖe aƒe nyagbea ƒe gɔmesesea nade blibo. Mígahiã ne naɖe alo nya ɖe alo nuwɔla aƒe nyagbea nade blibo. Ke dɔwɔnya enye nyahawo dometɔ ɖeka yiwo ke míezãna le míaƒe nyagbewo me. Ta dɔwɔnya ele vevie ɖe le míaƒe nyagbewo tutuɖo me. Ne dɔwɔna mele míaƒe nyagbewo mea, gɔmesese nyuitɔ alo gɔmesese blibotɔa menɔa míaƒe nyagbewo si o. Ne dɔwɔnya mele míaƒe nyagbewo mea, gɔmesese blibo menɔa nyagbewo si o. Le go ɖewo mea, wohiã na ŋkɔnya, wohiã ne ŋkɔnya, dɔwɔnya wohiã ne ŋkɔnya hafi woƒe gɔmesesea nade blibo. Ta efia be ne dɔwɔnya le ye ŋkɔnya mekpe ɖe ŋu oa, nyagbea eme manya se ne mí o. Alo susua ke mí be míakpɔ le nyagbea mea, made blibo o. Ta dɔwɔnya aɖewoa, wohiã ne ŋkɔnya hafi woƒe gɔmesesea nade blibo le nyagbe me. Ke míalé ŋku ɖe dɔwɔnya siwo ma ɖe ha vovovo me. Dɔwɔnya siwo ma ɖe ha vovovo me. Mígblɔ do ŋgɔ be dɔwɔnyawoa, woma ɖe ha gã eve me. Dɔwɔnyawo ma ɖe ha gã eve me. Gbãtɔe nye dɔwɔnya hiãfuidola. Evelia nye dɔwɔnya mahiãfuidola. Dɔwɔnya hiãfuidola megblɔe do ŋgɔ be enye dɔwɔnya yi ke hiã ne nane alo ŋkɔnya hafi woƒe gɔmesesea nade le nyagbe me. Gbã, míalé ŋku ɖe nu si míeyɔna be dɔwɔnya mahiãfuidola ŋu. Daniel Mrakua atɔ ge ɖe eme na mi kple French-a. Oh, okay. Yeah. Yeah, I think. Okay. Chers auditeurs, ce que nous apprenons aujourd'hui concerne les verbes d'action. Selon notre enseignante, en effet, nous avons deux sortes de verbes. Il y a verbe fidola, dɔwɔnya, hiã fidola, ce qui veut dire que cette verbe-là demande un nom propre ou nom commun pour que le verbe ait le sens. Et dɔwɔnya mahiã fidola veut dire que le verbe d'action seul avec un nom propre peut égorger le sens. Donc, c'est que le dɔwɔnya hiã fidola, on doit toutefois ajouter un mot, une phrase pour que on peut comprendre ce que notre narrateur voudrait dire. Merci. Akpe. Akpe. Ɔbe yevugbe le English gbe ma, woŋlɔ ɖe afi ma hã ta. So what I'm saying is that it looks like what she has, what Davi Kafi has, she has the name in English. So those items in the braces or the brackets are those in English. So I believe our English viewers should be able to decipher what exactly she's talking about. So thank you to Da Enyo for doing the French translation. Yo, akpe Davi Kafi, Miracle Care, EG. Yo, akpe. Ke míayi dzi. Míasrɔ̃ nu tso dɔwɔnya siwo gbɔna la ŋu. Míasrɔ̃ nu tso dɔwɔnya kewo gbɔ la ŋu. Dɔwɔnyawo abe va. Va. Ta ne míekpɔ míaƒe nyagbea, míbe ama va, va, va alo va. Sena va. Yao va. Ta ne míkpɔ dɔwɔnya va, fidola aɖeke mekpe ɖe eŋu hafi gɔmesese de blibo. Ta le kpɔɖeŋu me ne meva danye gbɔ ya ɖevi ɖe le gbɔa mebe va, mewɔ ne ɖevia be va alo mebe neva, mehiã megakɔ enya bubu ɖeke kɔ kpe ɖe eŋu hafi ɖevia nese egɔme be mebe neva o. Ta yewoa womegahiã ne fidola aƒe woƒe gɔmesesea nade blibo alo ŋkɔnya ɖeka ƒe woƒe gɔmesese nade blibo. Ta ne míkpɔ dɔwɔnya vaa, megahiã ne ŋkɔnya alo nya bubu ɖeka ƒe woƒe gɔmesesea nade blibo. Ta le nyagbe va ma alo ne be ama va, míkpɔ ŋkɔnya yi ke nye ama kple dɔwɔnya va. Ta woawo nye dɔwɔnya yi ke mehiã ne fidola ƒe woƒe gɔmesese nade blibo le nyagbe me o. Yo, Akpe. Akpe, Akpe. So basically, what she said is that these words together with, so these verbs together with the nouns that precede them, one does not need anyone to interpret this. So, for example, if you say Ama comes or Sena comes or is coming, Yao is coming, you can see directly that those statements, they make sense on themselves. Yo, take da enyo meraku Adam here. Par exemple, Ama va, Ama vient. Selon l'enseignante, Ama va, on n'a pas besoin d'un autre mot pour ajouter va avant que l'on ne comprenne, l'on comprend ce qu'elle est en train de dire. Ça veut dire que le mot va, dɔwɔnya, verbe va, veut dire viens. Ama vient ici. Ama vient. Ça se comprend. On n'a pas besoin d'ajouter adjectif, qualificatif ou un nom propre pour que l'on comprenne ce que l'auditeur est en train de dire. Merci beaucoup. Ok, merci. Merci beaucoup. Yo, akpe ke Davi Kofi Miracle. Yo, akpe míayi ɖe dɔwɔnya evelia gbɔ. Dɔwɔnya evelia yi ke nye dzo. Dzo. Ta ne míkpɔ nyagbea yi ke le eta alo ne míkpɔ nɔnɔmetata, míkpɔ be amea edo le xɔ me dzo yie alo ele dodo le xɔ me dzo yie. Ta efia be edzo yina alo edzo. Ta ne mílé ŋku ɖe nyagbe eve ke le míaƒe nɔnɔmetata dzia, míkpɔ be ama dzo alo ɖeviawo dzo yi ke fia be mízã ŋkɔnya kple dɔwɔnya. Nu bubu ɖeke megakpe ɖe dɔwɔnya ŋu hafi gɔmesese de blibo. Ta míkpɔ ama dzo, ɖeviawo dzo. Ta woawoe nye dɔwɔnya yiwo ke mehiã ne fidola hafi woƒe gɔmesesea nade blibo. Le Yo, nyagbe me. Akpe, akpe. Ta míaƒe nyaselawo kple nukpɔlawo katã miekpɔe ta ewɔ be eŋlɔ English gbe metɔ ɖe afi ma o. So dzo is go. So dzo go. So ama is going depending on how you use it. Ta maybe that Verola Fiata mama Vero akpe ɖe mía ŋuti ale be wòanɔ English gbe metɔ gblɔm na mi vivivi ale be ke da enyo na nɔ Français gbe me gblɔ na hafi da kafi na anɔ nua fia mi. Yo, akpe. Madame, le français. Un autre verbe. Verbe. Dɔwɔnya, dzo. En français, partir. Ama part. Ama part. Donc, on n'a pas besoin de fidonya ou nkonya pour ajouter avant que l'on ne comprenne ce qu'on est en train de dire. Ama part. Ama dzo. Merci. Yo, da Vero, mereko nya ɖe li na kɔkɔe am. Ale be O, magblɔ be mí katã míele mɔ dzi koe nye ma. Yo, Abe alea ke wògblɔe dɔwɔnya dzo ye dzie míeɖo fia. Abe dzoa ate agblɔ nya yi ke dzɔdzɔm fifia eye ate agblɔ nya yi ke dzɔ va yi. Dzo. Ema wògblɔ be to go, went, left and has gone. Ama dzo. Ama dzo. Ɖeviawo dzo. Ta etso ne etso nu yi ke dzɔdzɔm hafi dɔwɔnya fidola nava wɔ dɔ. Ta míele mɔ dzi mídzo. Yo, Yo, akpe. Akpe, akpe. Ke dɔwɔnya ke ŋu míagalé ŋku ɖe nye ku. Ku. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata, míekpɔ be avɔa eku mlɔ anyi ɖe anyigba. Avɔa eku. Ta avɔ tsa enye ŋkɔnya. Ku le dɔ wɔm abe dɔwɔnya yi ke mehiã ne fidola o alo megahiã ne ŋkɔnya alo nya bubu ɖeke hafi gɔmesesea ede blibo na mí o. Ta ne be avɔ kua, efia be avɔa eku. Megahiã ne nya ɖeke hafi míase egɔme be o enua ke le dzɔdzɔ ɖe avɔ dzie ke o. Ne míekpɔ nyagbe evelia, ŋutsu la ku. Ŋutsu la ku. Wobetea míle nu ƒo tso ku ŋu. Mígakpɔ ati la ku. Leke atia wɔ? Atia eku. Efia be agbe ɖeke megale enuawo me o. Ta efia be eku. Okay. Mereku ke míaƒe Français kple English tɔ mereku mia aɖe gɔme akɔ nya vi aɖe akpia. Encore un autre verbe. Ku. Avoir ku. Mourir ku. Et on n'a pas besoin de d'ajouter un nom propre, un autre adjectif pour faire comprendre que le chien est mort. Comme vous le voyez, le chien ne vit plus, il ne bouge pas. Le chien est mort. Merci. Yo, akpe da vero mereku wenye míaƒe English tɔ ta. Mía English yevɔ mi be aleke. Yeah, eye nye ʋegbe srɔ̃m míele, kɔƒegbe srɔ̃m míele. Ale be nu yi ŋu míenu ƒom le fia yi ke nye dɔwɔnya koe nye ku. Avua ku alo avu la ku, ŋutsu la ku, ati la ku ye mía nɔvi Davi kafui kɔ na mí. Ta nu ma ku ye nye dɔwɔnya yi ke le enua me. Ale be mehiã ne dɔwɔnyafidola be wòava aɖoe ɖo hafi míanya be avu la ku alo ŋutsu la ku alo ati la ku o. Ta eɖe eɖokui nu xoxo, eɖe nu yi dzɔdzɔ ma gɔme. Ta ku ye nye nu yi ke zãm míele le afia. Ta míele mɔ dzi. Midzo, edɔ ne ya. Akpe. Ke dɔwɔnya mahiãfidola ƒe kpɔɖeŋu bubu yi ke míagakpɔa ye nye be. Be. Ta ne míekpɔ nyagbe yi ke le míaƒe nɔnɔmetata dzia, míekpɔ be fiafi la be. Fiafi la be. Ta míle nu ƒo tso be. Ale yi ke aɣla ɖokuiwòe ne ame ɖe be magakpɔ wò alo aɣla nane be womagakpɔ nuwɔwɔ yi ke nye bea, ya ŋu míle nu ƒo tsoe. Ta míbe fiafi la be. Ta le míaƒe ʋegbe ƒe akpa ɖewo hã wogagblɔ be ɣla. Ɣla aha ɣla. Ta ne míegazã ʋegbe bubu alo nya bubu ɖe be alo ɣla teƒea, woate ŋu ade ɖe míaƒe yaʋalã dzi ne míaƒete míaga asrɔ̃ nu tso eme. Akpe. Akpe. Ya ye koe ma. Danyo, leke. Yeah. Tutu de français me míakpɔ. Encore un autre verbe, B. Verbe d'action, B. B veut dire se cacher. Se cacher. Fiafila B. Le, le voleur s'est caché ou se cache. So, on n'a pas besoin d'ajouter un autre mot, un adjectif, un nom propre ou un nom commun pour avoir le sens de ce que ce qu'on veut dire. Fiafila B. Le voleur se cache ou s'est caché. Merci. Akpe. Ya, fiafila be alo fiafila ɣla eɖokui. Me mi mehiã na fidola alo dɔwɔnya fidola hafi mía anye nu yi fiafia o. Ta mí katã míenya be fiafila be. Na nu yi ke dzɔ kɔ enye be nu ka fiafila be. Fiafila ɣla. Ta ɖomahi nu yi wòtsɔ ye wòɣla alo ye ŋutɔe ɣla eɖokui. Gake nyagbe ma eɖo nu yi ke dzɔdzɔ ma na mí katã. Ta míadzo ne ame aɖe kpɔ bubu aɖe wòkpɔ be egaƒo nu ya ŋuti wua, neŋlɔe ɖe gbasa me na mí ale be míexɔ ge. Akpe na mi. Yo, akpe akpe na mi. Dzadzraɖo nàde kpovi aɖe me na mí míayi dzi. Yo, akpe na mi. Ke meɖe mabia lo. Fiafi ɖe leke yɔnɛ ɖe English gbe me. Thief. Be me fiafi kpɔm le afi ya be miegblɔ. Thief. Be yi ke nye hide. Yi ke le français wobe caché. Gake fiafia ya nye mese. Leke yɔnɛ ɖe English gbe me o ta míame yiwo míese English gbe ɖe leke míawɔ ase enya gɔme. Fiafi nye thief. Oh, thief. Okay. Thief. Okay. No sugbɔ ke wozu thieves. I see. Okay. Me mekpɔe azɔ. Okay. Fiafi. Ale be ɔbe da nyo gblɔ be enye voleur alo me ma. E, Le français gbe me. Okay. Voleur. Voleur va cacher. Le Voleur. voleur, yeah, Ok. se cache ou s'est caché. Oh, voleur caché. Ok. Yo. Akpe. Ekpe. Ke e ke mereku ɔbe maɖe hã nɔ biabiam be ke le be ɖe enya yi ke woyɔna be bea woagata zãe ne nu bubu hã. So can be be used as something else? I mean, can be what other way can be be used? Ye ma megblɔ hafi míakɔe do ɖe Davi kafia be ele mɔ vovovo nu abe ale yi ke míegblɔe be be ma ke ganye nu ŋkɔ be enye nu ŋkɔ eye wònye be le ʋegbe keke ta leke gbegbe be nya ɖeka gɔmesese vovovowo nɔna esi ta be ma ke nye nu ɣaɣla alo míakɔ be ma ke ganye nu ŋkɔ yi ke nane yi ke míekɔ gbã xɔ nye be hã enye gbe wovuna gbã xɔ le mía de woyɔna be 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 magafia be nàɣle nu alo wò ŋutɔ nàde xa xadede hã egagɔ gɔme ganye be ta be le bo vovovowo nu na mi alo mɔnu vovovowo ŋu etso nyagbe yi ke nèwɔ alo nu yi gblɔmee le nu yi nebe yeaɖe fia ye ŋue ʋegbe eɖena enuawo gɔme ɖo ta ye ta míehiãna ne fidola aɖe yiwo be wòava ko nu yi ke gblɔm míele ŋuti gake egbea nu yi zãm míele nye be dɔwɔnya yiwo ke mehiãna efidonya wòakɔ ŋuti hafi míase nuwɔna gɔme oa ye zãm míele. Akpe na mi. Davi kafui. Ah. Akpe. Abɔ le wò kɔta me. Akpe. Akpe. Yo, ke mía axɔ ɖeɖevi aɖe. We want to go on a short break while we enjoy some bobobo from the Volta Students Association at Ajumako. I think they are affiliated with University of Education, Winneba. Am I mistaken? Maybe I'm mistaken. Yeah. Okay. Yeah. So we'll listen. We'll watch a small clip from them. Bobobo, Bobobo dance performed by Volta Students Association from Ajumako in Ghana. And before that, as you probably heard, we have the Ceana Convention that is upcoming in late August to early September in Dallas, Texas. So if you have not registered yet, please do so. Please do so. You don't want to miss this year's. So please go online, search, just Google Ceana Convention Dallas. You find the link and then you can register. You have contacts there. Ta mereku na mangun kone Ceana Convention ikagbona le Texas, Dallas, eƒe ya gbɔna, eƒe ya ma mereku na ave ŋlɔ ŋkɔ elabe teƒea vɔvɔm. Yo, akpe ke da nyo mereku agblẽ ɖe français gbe me na mi elabe menye. Chers auditeurs, nous vous invitons tous à s'inscrire pour notre événement appelé Ceana à Dallas. On vous invite tous à venir parce que ce sera chic. Donc, préparez-vous à nous joindre à célébrer Ceana à Dallas. Merci beaucoup. Merci. Merci, merci beaucoup. Okay. Same way, we are just trying to give the notice ahead that whoever haven't registered yet for the Ceana, please do so because we are running out of space. We are running out of the hotel rooms. Hello! On behalf of Siena, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Siena 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Siena 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise, a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Siena has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Siena is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington, D.C. Metro Inc., we build Siena 2026. Join us to make history. Siena 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.siena2026.org for more information. See you there. Siena 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Siena 2026 DMV will welcome you. Thank you. Mihuhui, mihuhui, mihuhui. Yemala. Ali Miola. That is the for you. Nice one there. Miʋuʋui la, miʋuʋui. Miade ʋue. Nye ma la. Nye ma la. Akpe, akpe, akpe. Yo, akpe, akpe, akpe. Yoma ta vero go. Ta be a mi ko mi pe bu mi so. Obia ne mi gbere mo je ga ŋɔ fia ge o. Yema, yema ta e Ne mi kplɔ ʋua ɖo gba, mi ga nɔ srɔ̃ go, mi ga nɔ hã fia go. It's very interesting. I hope everybody out there has enjoyed it. This is our culture, and this is what we do as Ewes. So, ever is ever. Okay, so Sister Kafui, you can go ahead now. Yo, akpe. Abe le yi ke eɖo biabia yi ke ɖɔkta bia ŋua, mekpɔe be eɖo ŋu nyuie ɖe elabena míaƒe enyawoa, gɔmesese vovovowo va le esi elabena egbea gbeɖɔɖɔ ƒe gbe ya wònye. Ke nya ke makɔ kpe ɖe eŋu koe nye be ne enya mele nyagbe ɖe mɔ woe, womate ŋu anya enya ke tututu gblɔ amie le o. Ta ehiã be zi geɖea ne wobia wò biabia ɖea, ehiã be nàbia be o nyagbe ka alo amie ne kɔ enya kɔ wɔ nyagbe ne yease hafi gɔmededea ate ŋu ava. Abe be yi ke ŋu ɖɔkta bia biabia tsoa, be míle zã le fia abe dɔwɔnya. Be kemi kea eganye ŋkɔnya yi ke míkɔ gba xɔ etsã thatch. Be míkɔ gba xɔ etsã. Fifia tse ame ɖewo gale zã. Be kemi tse egale enya vovo eganye biabia tse. Míate ŋu agblɔ be amea be nuka? Ta ne míkpɔ be amea bea, gbeɖɔɖɔ ke le tamea, exɔ gbe kɔkɔ. Exɔ gbe kɔkɔ dzesi. Aha ta zi geɖea ne biabiawo vaa, míalé ŋku ɖe nyagbe ke me wole hafi míate ŋu aɖo ŋu wòade blibo. Gake kple aleke woyɔ enya, le yi ke woyɔ nyae, ya ya na be míate ŋu ase egɔme be nya ke tututu amea di be yeagblɔ na mí eke. Edze agbagba, Davero edze agbagba ŋutɔ. Akpe na wòe. Okay. In brief, she was just trying to say that the explanation I gave about thief when doctor was trying to know the way the meaning of fiafi fiafila or fiafito, and we said fiafi is thief. If the plural is thieves. And also we were using the adjective b b b as an action word. But means so many things in Ewe. And as the way that Ewe language is so broad that one word can mean so many things, depending on the phrase you are trying to put out there or the sentence that you are trying to show or action that you want to demonstrate. So bear can mean hide. It can also be a name of an object, and that object is a thatch that we use to roof our thatch houses, and is a grass in Africa. I don't see it here though, that much. It's a thatch, a particular grass that grows, and we use it to roof our sheds. It's very cool and gives breeze, and I love it. They took me somewhere at Bouti, and it gives a very nice, cool place, and I love it. So, but means a lot. And the same but can mean to hide something, but can mean somebody say, but somebody say something, but so it means a lot, and depend on what you want to say and the action word that you are trying to demonstrate. So Ewe has, or Ewe or Ewe, as we call it, has so many things in one word, one letter, and so many things all the time. So now we are talking about thief, and he said thieves, and the Akafi is going to give me a piece of candy for that. So thank you so much, and we continue. Daniel, okay. Parlons. Merci, parlons français. Ok, on parle du verbe be. Et Dr. Ogno a posé une question de savoir est-ce qu'on peut utiliser be pour signifier quelque chose d'autre que se cacher. Selon notre enseignante, be peut être se cacher, peut être herbe qu'on utilise pour couvrir les maisons à murs dans les certaines parties de l'Afrique, des coins reculés, par exemple, qui n'arrivent pas à trouver des choses modernes pour couvrir leur maison. Ils utilisent baies, herbes pour couvrir la maison. Et puis, selon la linguistique éwé, on utilise l'intonation pour faire la différence entre les baies. Par exemple, on dit Amabe et Ama se cache. Et si on veut parler de baies qu'on utilise pour couvrir la maison, on appelle ça baie. Et selon le mot a son sens dans la phrase, dans une phrase par exemple, l'intonation, on change de l'intonation pour signaler ou bien pour signifier ce qu'on veut dire en éwé. Donc, les Anglais disent que éwé est tonal language. On utilise l'intonation pour signifier différentes choses en utilisant le même mot. Merci beaucoup. Akpe. Akpe, merci beaucoup. Et akpe na mi. Ke nufiala Kafi ɔbe afia biabiam be biabia aɖe lia. David Kafui is now asking all of us if anyone has any special question to ask us about the lesson, anything about Ewe, anything about even the dances we show, the culture in general, be it for the topic we are dealing with today or anything else. This is Siana TV, and this is Mina Miasron, Miva Misron. So, any question? Feel free. And also like and share, subscribe our program. I observed the jazz last night. It was very beautiful, very, very interesting. So yeah. So let's go. Chers auditeurs, si vous avez des questions, n'hésitez pas à demander. Merci beaucoup pour votre participation. Yema akpe akpe na mi akpe na mia katã be miedo ɖe mía ŋuti. Ŋdɔ ya efie ya me yiwo tso Ghana, Togo, Benin kple teƒe mawo míenya be zã do kple mía gbɔ gake miete ŋu do ɖe mía ŋuti. Efie ya míeda akpe na mi ale be ye mía biabiam be ne enya aɖe lia, ne biabia aɖe lia mia abia mi. Míeda akpe na mi be mie ena mi nutsotso to míaƒe wɔnawo ŋu ale be míawoe nye ame yiwo ke egblɔ na mi be anyo ne míado ʋegbe kple English gbe kple Français gbe ta akpe abe ale míegblɔe ene esia yi míeli ta nenye be enya aɖe li míebe yewoagagblɔ na mía mína miagblɔ migblɔ na mí ale be ne míana ne wɔnawo na atsi ɖe edzi elabe míawo tae míele afi ya ɖo ta xe yi ke miegblɔ ko la mía awɔ ɖe edzi na mi yo akpe akpe na mi yo ke meɖeku leke woyɔnɛ ne wowɔ vɔ ɖe le ʋegbe me awɔ be meŋlɔe be ŋgɔdonyae nye the one that you say in the beginning, right? Yeah. Ale be ne wɔ vɔ ɖe leke wogblɔnɛ emɔ emɔdonya alo leke Nuwunya. Uh-oh. nu Yeah. nuwunya. Yeah. Nuwunya. But before that, I think we have some things in the comment section. Or do you have something, some comments that you like to read through, Doctor? Ee, okay, ɔbe mexlẽ ɖewo va yi gake magadze gɔme ta efo Martin Marcus ebe watching from New York ebe míakpɔm tso New. New York. Ale be nyemenya ne fo alo Davi asiwò me tete ebe Rebecca atɔ nu ayike yi ke nye Davi Kafi me ma Davi Kafi ŋutɔ ma. Ale be efo Lawrence Dagadu yi ke nye ame yi ke wɔna wɔna ɖe woyɔna be African Jazz Panorama ewɔnɛ afi ɖawo gbe le America New York time New York game ga ga nyi ye wɔna eƒe wɔnawo afi ɖa gbe ɖe sia ɖe ta ye ma be míawo le dɔ dzi dɔnɔ dɔnɔ loo ta ye ma míegblɔ be mia a subscribe mia comment mia share alo mia aŋlɔ ŋkɔ ɖe YouTube a ne mi afi ma koa ke miata aŋlɔ ŋkɔ ne nya kasi nui ma dzi koa ke ke eŋlɔ ŋkɔ ta esia ne míaƒe wɔnawo vava ma ata nɔ kpɔm Siana le Siana TV etsɔ wɔna ɖe gagbɔna yi ke David Nicole wɔna wɔna nyui aɖewo le kɔsiɖagbe ta mia aŋlɔ ŋkɔ ne miata ge ɖe mia ŋu ale be mia ata ŋlɔ nu ɖe kpea dzi abe ale amewo ŋlɔm míexexlẽ ma ene ale be nu ɖeka nye be wobe ame ɖeka meɖunɛ o ta ne wò ɖeka se ma ke menyo ke na atɔ si nɔviwo dzi aɖui ɖe nɔviwo be ye nɔvia hã makpɔ Siana TV alo Siana nukpɔmɔ hã ta ye ma ale be nufiala ɖeka hã ebe mele mia kpɔm hele mia ŋkɔ sem tso University of Education Winneba ta ɔbe míaƒe nufiala Davi Kafia wotɔwoe ma be míawoe le dɔ dzi ta le be eŋlɔ nu yiwo ke míekpɔ va yi míawo ŋutɔ míekpɔ Kofi va Dzifa Joe kple tɔwo ale be fo Steve Day yi ke yi hã ewɔna wɔnawo le míaƒe Siana TV-a dzi ale be ewɔna etɔ Memleɖagbe ta yi hã le afi ya ebe ye nu srɔ̃m geɖe egbea ebe akpe Davi Kafi kple ame sia ame ale be fo Steve ke be yekpɔ mama loo ale be ebe ye mama ebe dzi be yeage ɖe enya me nàgblɔ nya aɖe ta ye ma ale be efo Steve hã be akpe ne egbea ƒe wɔnawo ta míagado go kɔsiɖa ya gbɔna o akpe ɔbe eŋɔŋlɔwo katã le kpea dzi ma ta akpe ne me sia ame yi ke do ɖe mía ŋuti egbea ta míekpɔe be nu ya ame aɖewo gblɔ be ale wɔnawo yi me yewo yewo nu srɔ̃m tso me elabe yewo te gbe srɔ̃m yewo Franse gbe srɔ̃m ale be hafi English gbe hã srɔ̃m ta enyo ta be nye hã nye Fransea me vivivi aɖewo srɔ̃m tso da enyo gbɔ. Nye hã nenema. I am doing the same thing. Yeah. Hafi nye ame hafi mega English gbe hã vi aɖe srɔ̃m tso Mama Vero gbɔ hafi gbe hã srɔ̃m tso da Kafui kple yiƒe amewo katã gbɔ ta gbe wɔme etɔ̃ katã me sɔsrɔ̃m fia ta akpe na mi lo. Yeah, we all like the comments in the comment section. Everybody did very well. We thank you. Brother Steve, I see you as you see me too. Thank you. Everybody did their best. I hope it's time everybody help each other. Not that you try to go and open your own program and be somewhere else alone. Let's support each other. This is our own culture. We just want the young one and those who are in absential of learning the new things from our language or our culture in general. We're trying to blend everything together and put it there. And if you have your child, your wife, your let's say your spouse, and you want the person doesn't speak the language fluently, and you just want to polish it up, please let us know. We have a way of doing it, and we put everything together, make it beautiful. After all, we come once a year together as Ceana and celebrate. When we are singing, the person will also understand what we are saying, and it to our culture, the people, and everything beautiful. Please, let's join hands. If you don't subscribe, don't be selfish. Subscribe and share. Let other people know us. And the Daniel is a put it to the French people so that we can Bonsoir, nos build auditeurs. Ceana. We make Ceana great, right? Uh-huh. Make Yeah. Ceana great again. Thank you. Yo. Bonsoir, nos auditeurs. Nous vous invitons tous à s'inscrire et partager notre plateforme avec vos amis, les membres de votre famille. Invitez massivement nos sœurs et nos frères. Venez ensemble, on veut apprendre notre culture et, puis, et célébrer ce que nos grands-parents nous ont laissé. Donc, on vous invite tous à joindre la main à Ceana pour que on avance notre culture sur Eveland. Merci, merci, merci. Yo, merci, merci, merci. Yo, akpe, akpe na mi, akpe, merci, madame Enyo, et Mama Vero, et Da Kafi, et professeur Dr. Dogbe. Yo, akpe, akpe na mi agata miawe. I think Ernest or somebody else is also behind. Ale be Is that Ernest? hafi míadzoa mía ana mi atsi agbekɔ ɖe ale be tso míaƒe ʋegbetɔ ɖe yi ke efiana ʋegbe dekɔnu Professor Pascal Young. Nyemenya ne ame aɖe se ŋkɔ kpɔ le afia. Enye ame aɖe ye menɔ tsitsime me kpɔna yiƒe dɔwɔnawo ale be efiana ʋegbe ɣewo ɣeɖuɖuwo le xexea me godoo. Nka Professor Pascal Young etso edu ya me wòtsɔ wobe dzodzetɔwo nya ale be ta atsi agbekɔ ɖe le afia ta míekpɔ ge ta ke biabia ɖeke megali o ke míako egbãtɔ se ɖe afia. Abe efo Steve be ebe enya gblɔm ye mama be etoa me ye gbɔgblɔm be ne be yeage ɖo ye Ah, ye ma gblɔm o. thanks for a great show. Okay. Thank you. The Thank you so much, Brother Steve. Yeah, ta egblɔ nya ɖe te afi ma gake enya ma nyemedze makɔe do ɖe toa me o ta fifia míase atsi agbekɔ míakɔe kpe ɖe afia. Yo akpe ne mia katã ke míagado go. Yo. Merci, merci. Okay. Míaɖo ŋku da na mi dzi míagado go. Ee mi ya da na mi egba egba mele mía dome o gake ado gbe ne mia katã ta ye ma. Merci, akpe na mi lo. Yo. Akpe. Bobo Maya etru ale gbegbe dze. And I like it. Yeah. Akafi Rebecca did very well with the bobobo that we had earlier on. I hope you twist a little bit of the Atsiangbekɔ too. Yeah. Okay. Okay. I see everybody. I'm a Yeah, ta atsi agbekɔ ye ma. By Professor Pascal Young. Was he the one who played for us in New Jersey? Ah, nyemenya o, nyemenya ne yi o. Nyemenya, nyemenya, nyemedɔ Can ŋku we, dzi o. we can ask for Steve. Okay. Ya gake do ya efia na veve nu yawo katã ale be ekpɔe kpɔ ge be menye fefe me wònye o elabe enye mía deto. Menye nu. Okay, we are seeing the display Atsiãgbekɔ, taught by Professor Young, right? Yeah, ye ma ye Okay, Professor Pascal Young. Pascal Young. Okay, so Enye ƒegbetɔ wònye yiƒe ŋkɔ mega yeah, megaflu mi o. from Georgia, right? Yeah, no, do. Kenya takuliate. Très, très joli. Yo, ɔbe ni eya vivi ŋutɔ. Eh, eva Ta dodo ne le míebe kɔkɔ. mía anɔ ekɔme ɔbe míafia nɔ ge zã katã me elabe davi kafi kple etadogbeawo zã do le wo gbɔ ta Zado. ɔbe etsia ewoe ma yina ƒo ge le wo gbɔ. Yes. Ta ɖe míako egba tɔ se ɖe afia. Evivim ŋutɔ gakea wobe ne vivim hã wotsinɛ ɖe teƒe aɖe kɔ. Ta ke ke enya bubu aɖe le ame aɖe si yakɔ hafi aƒu nyati ɖe afia. Not really. We only going to bring the today's program to an end, even though we are not done or we not tired of what we are watching, but we still have to bring it to an end because the those of us from Ghana, Togbe, Dr. Dogbe and his team is getting late on their side, getting to 10 p.m. So we have to let go so that they can also go get some rest and get ready for tomorrow. So we're not tired of you. Please, listeners, like our program, Subscribe and share. FO Steve, thank you so much. We just trying to make Ceana a great one. So no problem about that. Javier Nyonam, Yeah. Stakafi, yeah, thank you so much. Thank you. We hope to see you next week with wonderful program that we can continue this. Keep it up. It's a good job. You don't know where it will take you. Thank you so much. Sister Nyo, thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Merci, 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 chers Yeah, auditeurs. Merci yeah. beaucoup pour votre temps. On n'est pas fatigué de vous, mais on doit laisser Dr. Dogbe et la sœur Kafui aller se reposer parce qu'il est tard au Ghana. Ça fait 10 heures. Donc, on veut les laisser aller se reposer. Merci à vous et on se revoit à la prochaine fois, samedi prochain à 16 heures. Bill, merci et au revoir. Au revoir. Dr. Wanyo, thank you, thank you, thank you, thank you for steering us to this place. Yeah. For Yo, being behind akpe, the wheel. Yeah. Thank you akpe, so much. We appreciate yo, it. akpe na mi. Merci beaucoup. Davi Kapi, Merci, merci Dr. nya Wanyo. ɖe le asi o. Ebe ya akɔ akpe ɖe ŋua. Efo Kɔdzovi, tɔtu ebe miawo le dɔ wɔm loo. Thank Ale you. be Thank you. hafi Fortuna. Fortuna Yeah. míabe ayikowo Thank you. ta Yes. So everybody, when you learn down, please don't forget we are dealing with adjectives and the Verbs. qualifying Verbs. words. Yes. Verbs, verbs, verb, va, Action ku. verb, verbe d'action. So all of us, don't forget, we are coming back next week. Thank you. Thank you. akpe akpe yo míagado go. Yeah, Yo, guys. Doc, Bye bye. Dr. Wanyo. Ouais. Yo Akpena mikata. akpe na mi akpe na mi katã. Merci David Kafui, merci Yo Dr. Onyo, Danyo, Dr. Mama Dogbe, Vero, merci Dr. Sister Vero, Dr. Dogbe, merci. Bonne nuit. Eko. Yeah. Yo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awoblo e. Nɔviwo, migblɔe na Bosanu be awoblo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awoblo e. Awoblo, awoblo, awoblo e. Awoblo, awoblo, awoblo e. Migblɔe na Bosanu be awoblo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awoblo e. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo blo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo blo. Awo migblɔe na Bosanu be awo blo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo blo e. Awo blo, awo blo, awo blo e. Awo blo, awo blo, awo blo e. Migblɔe na Bosanu be awo blo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo blo e. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo blo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo blo. Nɔviwo migblɔe na